Күн доҕоттор, истиҥ эҕэрдэ буолуохтун барыгытыгар, дьиэбитигэр олоруоҕун биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы бүгүн Дьулус Иванов. Бүгүҥҥү бырааһынньыгынан барыгытын истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, дойдубут үүнэ-сайда турдун. Онтон кэлэр күннэргэ күн-дьыл туругун тускул биллэрэр. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, Үрүҥ Айыы Тойон ыйыгар үктэммиппитинэн эҕэрдэ буоллун! Үтүөкэн сайын кэлбитинэн, сир-дойду силигилии ситэн эрэринэн, алаас сыһыы араас өҥнөөх сибэккинэн симэнэн уонна сайыҥҥылыы куйаас күннэр турбуттарынан уруй-тускуо буоллун, эһигини кытта тускул! Субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Ол курдук, киин улуустарга. Киин улуустарга бу күннэргэ суббота өрөбүл күн түүнүн 10-11 градус буолар, күнүһүн 24-25 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдигэ 12-11 буолар, онтон күнүһүн 22-24 градус буолар. Уонна дьэ бэдиэнньик вторник күн ардахтаах. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ халлаан үчүгэйдик турар. Ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 12-11, күнүһүн 22-21 градус уонна кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 9-11 градус буолар, күнүһүн 19 уонна 21 градус буолар. Уонна субуота күн күүстээх ардах, онтон бэдиэнньик күн көтө сылдьан ардах. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга температура үчүгэйдик турар. Ол курдук олоро билигин түүнүн 12-10 градус, күнүһүн 21-24 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдики түүҥҥэ түөр 12-11, күнүһүн 23-21 градус буолар. Уонна бу оптуорньук күн эмиэ күүстээх ардах. Аны Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөн эмиэ халлаан үчүгэй диэн этиэххэ наада. Ол курдук билиҥҥи билигин түүҥҥү өттүгэр 5-9 градус буолар, онтон күнүһүн 18-20 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдики 12-13 градус буолар түүҥҥү өттүгэр, күнүһүн 23-21 градус буолар. Уонна бу бэнидиэнньик уонна чэппиэр күн эмиэ ардахтаах. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга билигин эмиэ хоту улуус диэтэхэ үрдээн сылыйан турар. Ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 13-11 градус, күнүһүн 25 градус, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 13 уонна 14 градус буолар, күнүһүн 21-24 градус буолар. Уонна оптуорунньук күн, ону таһынан сэрэдэ күн кыра ардахтаах, онтон өрөбүл күн эмиэ көтө сылдьан ардахтаах буолар. Аны Халыма Индигир эҥин улуустарга. Халыма Индигир эрэ улуустарга эмиэ халлаан үчүгэй. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 9-13 градус буолар. Онтон күнүһүн 22-21 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 16-15 градус, күнүһүн 24-25 градуска тиийэ сылыйар. Уонна бу өрөбүл күн уонна сэрэдэ күн эмиэ ардахтаах. Дьэ аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Билигин эмиэ температураттан түүҥҥү өттүгэр 11-5 градус, күнүскү өттүгэр 12-7 градус буолар. Уонна кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 9-7, күнүһүн 12-10 градус. Ол гынан баран дьэ бу бэнидиэнньик уонна вторник күн манна эмиэ күүстээх ардахтаах буолар. Истибикодур республика үрдүнэн барытынан билигин үчүгэй күн-дьыл турар сайыҥҥылыы уонна үгүс сирдэргэ көтө сылдьан этиҥнээх ардахтаах буолан республика улуустарыгар үгүс сиргэ ардах таарыйан ааһара буолуо. Самаан сайыҥҥа үктэммиппитинэн эҕэрдэ буоллун. Иэйиэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Абитуриеннарга үөрэххэ туттарсыы кэмэ чугаһаата, онон билигин хас биирдии оҕо долгуйа сылдьар буолуохтаах итиэннэ бэйэтэ сөбүлүүр идэтин, баһылыыр идэтин хайаан даҕаны талбыт буолуохтаах. Итиэннэ оттон онуоха үөрэххэ, үөрэх кыһатыгар киириигэ куту уонна тус ситиһии бааллара хайдах ааҕыллалларын туһунан Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет эппиэтинэстээх үлэһиттэрэ маннык сырдаталлар. Бүгүн мин эһиэхэ үөрэххэ киирээччилэр тус бэйэлэрин ситиһиилэрин кэрискэтигэр туох ирдэбил баарын, хас баал ааҕылларын билсиһиннэриэм. Ол курдук, бастакы ирдэбил үөрэххэ туттарсааччы тус бэйэтин эбэтэр кини итэҕэллээх киһитэ сайбылыанньатыгар бэйэтин ситиһиилэрин ыйыахтаах, суруйуохтаах, ол булгуччу ирдэниллэр. Иккис ирдэбил сайабылыанньаҕа суруллубут ситиһии бигэргэтиллибит докумуоннара баар буолуохтаах. Тус ситиһии ааҕыллар кэрискэтэ. Олимпийскай, паралимпийскай, сурдолимпийскай аан дойду Европа чемпионнара, призердара бастакы миэстэлээхтэригэр 10 баал ааҕыллар. Орто, уопсай үөрэх оскуолаларын кыһыл аттестатынан, орто идэлээх үөрэхтэри кыһыл дипломунан уонна кыһыл көмүс мэтээлинэн бигэргэтиллибит буоллаҕына 5 баал, үрүҥ көмүс мэтээлинэн 3 баал. Болҕойуу! Орто идэлээх үөрэхтэри кыһыл дипломунан бигэргэтиллэн, биир сыл уон ыйтан итэҕэһэ суох үөрэммит буоллаҕына 3 баал. Волонтер уонна үтүө дьыала быһыытынан киэҥ хабааннаах тэрээһиннэргэ 2018, 2019, 2020 сылларга кыттыбыт буоллаххына, международнай тэрээһиҥҥэ 5 балл, Бүтүн Россиятааҕы 3 балл, региональнай тэрээһиҥҥэ 2 балл. Орто оскуола үөрэнээччилэрин олимпиадаларын Россиятааҕы сүбэтин биһиги РСО диэн ааттыыбыт. 2016, 2017, 2018, 19, 2020 үөрэх дьылларыгар кыттыбыт кыайыылаахтарга призердарга 10 балл ааҕыллар. Ол таһынан талбыт факультеккыт, институккутугар туспа биир бааллар ааҕыллаллар. Эрдэ тус ситиһиилэргитин докумуоннаргытын бэлэмнээн, бу бирикээс ирдэбилинэн баалларгытын ааҕын-суоттаан, баҕарабын туйгун ситиһиилэри! Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо! ГТО норматива 2014 сылга олоххо киирбитэ. 2015 сылтан саҕалаан Россия университеттара бииртэн уон баалга диэри биир кэлин экзамеҥҥа эбии баал биэрэр. Ону хас биирдии университет бэйэтин иһигэр быһаарар. Быйылгы үөрэх дьылыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка Кыһыл көмүс знакка үс, үрүҥ көмүс знакка икки балл биэрэр. Чуолаан, физкультурнай институкка кыһыл көмүс знакка биэс, үрүҥ көмүс знакка үс баллы биэрэр. Ол прикаһы gto.ru Министерство спорта Российской Федерации сайтыттан ылыаххытын сөп. Ааспыт үөрэх сылыгар 105 кыһыл көмүс знактаах, 62 үрүҥ көмүс знактаах бюджетнай миэстэҕэ киирбиттэрэ. Ону таһынан кыһыл көмүс знактаах студеннар үрдүкү спортивнай стипендия ылыахтарын сөп. Быйылгы үөрэх туттарсааһына бэс ыйын сүрбэ күнүгэр саҕаланар. Билэргит курдук дистанционнай буолар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сайтыгар докумеҥҥытын биэрэҕит. Доруобуйатын харыстаан, чөл олоҕу тардыһыҥ. Күн доҕоттор салгыы оҕо тылын дорҕоону таһаарыы уонна уруһуйу холбооһун туһунан педагог, логопед Афанасий Колочев сүбэтин истиэҕин. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн эмиэ эһиэхэ салгыы кэпсиэхпин баҕарабын. Бу икки уонна үс саастаах оҕо тылын кытта уруһуй хайдах сайыннарарын туһунан кэпсии салгыы барабыт. Так, онно биһиэхэ наада бу харандаас, араас өҥнөөх уонна бу маннык альбом. Альбоммут буллаҕына мин бу туох бэлэмнээбитим уруһуй. Манна билигин оҕобутугар биһиги уруһуйдатабыт. Оҕобут тэбис-тэҥҥэ биһиги кытта үтүктэн уруһуйдуохтаах. Сөп. Аны туран буоллаҕына дьэ оҕобутун ыҥырабыт. Оҕобут кэллэ, аттыбытыгар олордо. Дьэ, онтон биһиги уже оҕобутун кытта сибээскэ киирэбит, нууччалыы контакка киирэбит, нууччалыы эттэххэ. Онно дьэ бу уруһуйбутун көрдөрөбүт уонна кэпсиибит. Дьэ, оҕобут кэпсии ыйытабыт, бу тугуй диэн. Ону оҕобут бу күн, бу былыттар усталлар, кэрэ сибэккилэр бааллар диэн холобура кэпсиэхтээх оҕо. Дьэ, онтон биһи оҕобутун кытта дьэ бу контакка киирдибит. Аны туран бу наһаа үчүгэй сибэкки баар эбит. Көр эрэ бу маны билигин биһиги краскалыахпыт диэн оҕобутун кытта тэбис-тэҥҥэ дьэ кэпсэтэн киирэн барабыт эмиэ. Дьэ, харандааһы ханна харандааһы ханна өҥнөөх харандааһылаҕыный диибит. Ону оҕобут дьэ маннык ылан баран дьэ кыһыл дьэ бу кыһыл харандааһыллабыт. Дьэ уонна бу уруһуйдаппытынан киирэн барабыт оҕобутун. Оҕобут буоллаан олорон эрэн диэтэбистэн уруһуйдуур. Манна биһи олорон эрэммит оҕобутун кэтиибит. Оҕобут буоллаҕына олорон эрэн уруһуйдуу олорор. Уоһа хамныыр. Уоһа хамныыр буоллаҕына, ол аата кини уже мелкая моторикатын бу үлэлээн уже уоһун кытта, тылын кытта тэтимнээн эрэрибит диэн буолар сөп да холобура. Онтон оҕо буоллаҕына мээнэ көннөрү маннык уруһуйдуур ханнаппат буоллаҕына, ол аата буоллаҕына биһиги тыл оҕобут тыла сайда илик уонна сибээһин кыайан булбакка сылдьар диэн холобура билиэхтээхпит да. Онон буоллаҕына оҕолоргутун олох маннык олорон эрэҥҥит уруһуйда олорон дэлби оҥоттороҕут сөп. Уонна кэтээн-кэтээн көрөҕүт. Хамныыр дуу, хамнаабат дуу, тоҕо хамнаабатый? Аны туран дьиэтигэр уруһуйдуу олорон аны тылынан оонньуохтаах. Тылынан хайдах оонньуубутуй диэн маннык оонньуубут. Тэбис тэҥҥэ олорон эрэммит тылбыт уонна илиим үлэлиир. Итинник гынаҥҥыт дэлби оҕолоргутун дэлби сайыннарабыт. Оҕо ол аата биһиги илиибит сайдар, тылбыт сайдар. Итинник гынаҥҥыт дэлби оҕолоргутун кытта дьарыктанын. Уонна буоллаҕына бу карантин карантин бириэмэтигэр олох үчүгэй баайытык күүстээхтик оҕолоргутун кытта дьарыктаныҥ диэхпин баҕарабын. Аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Оҕону кыратыттан үлэҕэ сыһыарыы Бүлүү улууһун Бөтүн оскуолатын биир сүрүн соругунан буолар. Ол иһин агрохайысханы талан учаастактарыгар сайын оҕуруот арааһын олордоллор. Маныаха быйыл үөскээбит балаһыанньанан сайыҥҥы лааҕыр дистанционно үлэлиир буолла. Ол да буоллар быйыл хортуоппуйтан саҕалаан сибэккигэ диэри үүннэрдилэр. Алта сыллааҕыта агрохайысханы талбыт Бөтүҥ оскуолатын учаастага былырыын баччаларга оҕо аймах оҕуруокка тэҥинэн үлүмнэһэрэ быйыл букатын атын. Учууталлар бэйэлэрэ эрэ үүнээйини олордон бүөбэйдэһэллэр. 2 гектарга хортуопуй ото бытыгырыаҕа, хаппыыста сэбирдэҕэ биир гаа сиргэ тэллэйиэҕэ. Оскуола учаастагын дьоҕус диэн киһи мыыммат, хортуопуй 11 араас суорда тахсыаҕа, оҕурсу уга уһаан, сотору аһа оҕуруо курдук иэныаҕа. Уонна алтараас сүбүөкүлэ, моркуоп уонна хаппыыста. Ону таһынан оскуолабыт тиэргэнигэр сүрбэккэ араас сибэкки олортубут. Быйылгы хаамай улахан ситиһиибит диэн биһиэхэ икки хаҥа теплица тутулунна. Олортон биирдэстэригэр оҕурсу олортубут, биирдэстэригэр буоллаҕына экспериментальнай үүнээйилэри олордоору сылдьыбыт. Олортон буоллаҕына декоративнай тыква, дыня, оҕурсу уонна фасоль лагинария курдук. Уонна оҕолор олордубут, эрдэ олордубут апельсиннарын. Бөтүҥ оскуолатыттан 71 оҕо сайыҥҥы сынньалаҥҥа тарҕаспыт. Кинилэр лааҕыр олоҕор дьиэлэригэр олорон кыттыахтара. Онтон бааһынаттан хомуллубут оҕуруот аһа оскуола остолобуойун хасааһа буолар. Ону ааһан моркуобу, сүбүөкүлэни, онтон да атыны тутатына тоҥорон, суулаан-хаалаан нэһилиэнньэҕэ таһаарыахтара. Аһы-үөлү хам тоҥорор тэрили улуус гранын көмөтүнэн туруорбуттар. Ааспыт сылга улуус граныгар кыттаммыт шоковай заморозка тэрилин ылан турабыт. Онтон быйыл эмиэ улуус дьаһалтатын субсидиятыгар тиксэн икки теплицаны ылан туруордубут. Урукку кэмҥэ оскуола оҕолор олордор буоллахтарына, билиҥҥи балаһыанньанан сибээстээн нээйилэрбитин оскуола үлэһиттэрэ олордобут. Көрүүтүгэр эмиэ үлэһиттэр график быһыытынан көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Лааҕырбыт быйыл дистанционно буоларынан көрдөн оҕону хабыахпыт. Төһө да хамсык атахтаатар Бөтүҥ оскуолатыгар бу сайын оҕуруот аһын арааһын хотоойутук үүннэрдилэр. Күн-дьыл туран биэрдэр эрэ, аны күһүн өлгөм үүнүүнү хостоон, хомуйан оскуола эбии дохуот киллэриниэх этэ. Екатерина Мосова, Александра Кабытчарова, Бүлүү, Дьокуускай. Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин олохтоохторо Хойутановтар дьиэ кэргэн олус интэриэһинэй хаһаайыстыбаны тэринэн олороллор. Ол курдук кинилэр уһаайбаларыгар кус-хаас эгэлгэтин илэ хараххынан көрүөххэ сөп. Былырыыҥҥыттан иитэн саҕалааннар билигин биэһинчэ көтөрү бары көмөлөөн көрө-истэ сылдьаллар. Хойутановтар көтөр иитэр дьоҕус хаһаайыстыбаларын туһунан кэлэр сюжеттан сиһилии билиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги дьиэ көтөрдөрүнэн дьарыктанабыт. Бу инкубаторбытыгар таһаараммыт. Билигин биһиэхэ кус оҕолоро тахсаллар. Бу бір балта, бір бағыс күнүнэн кус оҕолор тахсаллар. Онтон хаастарбыт бір бағыс 30 күнүгэр. Сарсыҥҥыттан уже тахсыахтаахтар хаастарбыт. Оны тахсыбыт кур кэннэ курбуттарын кэннэ бу Бу пекинский ити көҕө. Оҕолор сөбүлүүллэр аҕай. Туорара. Онно ити бэйэлэрин куорумнарын аһыыллар. Үөрэллэр. Бастакы үс күҥҥэ сымыыт буһаран биэрэбит. Баһаҥа тахсып буолан сөчүөтэ хаталар онтон дьаһалахтара. Оны таһырдьа баар кустарбытын өсүлүн оҕолорго халга көрдөттөрүм. Бу биһиги улахан хаастарбыт. Кинилэр күн өрүү сымыттыыллар, кустарбытын хаастарбытын оттуур алааспытыгар күөлгэ ыытыахтаахпыт. Уонна күһүнүн төттөрү хомуйан ылабыт. Кууруссаларбыт манна киирэн сымыттыыллар. Араас порода буоланнар сымыттарын өҥө эмиэ араас, маны күөх эҥин бар. А так бары таһырдьа көҥүл сылдьаллар. Бу көҕүттэ сылдьаллар икки уол, түөрт кыыс, төрдүөн хас күн аайы сымыттыыллар. Аныгы олох тэтиминэн хас биирдии киһи сөбүлээн көрөр блогер диэн блогердары көрөр буолуохтаах. Холобура, былааны ким эрэ вайнердары көрөр, ким эрэ ютубка көрөр, инстаграмҥа кинилэр олус элбэхтэр. Хас да мөлүйүөнүнэн тыһыынча подписчиктаахтар. Онтон биирдэстэрэ Настя Ивлеева. Инстаграмыгар 17 мөлүйүөн подписчиктаммытынан сибээстээн кини Москва килбиэр киинигэр салют ытта. Бары даҕаны билигин дьиэҕэ олорон ааһанай интернети, социальнай ситимнэри хаһар буолуохтааххыт, онтон үгүс дьон инстаграмҥа олороллор, то бары олороллор буллаҕа дии. Пятница телеканалга Орел уонна Решка диэн эһиги биэриини билэр буолуохтааххыт. Бу ыытааччыта Настя Ивлеева Инстаграмыгар 17 мөлүйүөн подписчик буолбутунан сибээстээн Москва Сити-аттыгар 10 аҥаар чааска быһа эфирга 5 мүнүүтэ кэриҥэ салют ытта. Бу 17 мөлүйүөн буолбут буолбутунан сибээстээн араас подписчиктарын кинэ үөрдэн көтүтэн ырыалаах, тойуктаах олус үчүгэй этэргэ улахан Ато уһун уһун уонна олох кэрэ көстүү салютун оттон быһа эфиргэ бэйэтэ инстаграмыгар таһаарбыта сүүстэн тахса кэриҥэ тыһыынча киһи көрбүтэ уонна бу салют буолбутун кэнниттэн атын көрдөрөр иһитиннэрэр сырдатар эйгэ Москваҕа самоизоляция бүтэн эрэринэн сибээстээн салют ыттылар диэн Москва олохтоохторо салют ыттылар диэн суруйбуттар. Онтон Настя бэйэтэ хайдах эрэ дьикти баҕайытык отон сымыйа диэн бэйэтин инстаграмыгар сториска таһаарбыта. Салют хаатар эпулка Москва Сити аттыгар буолбута. Онтон үгүс дьоннор үөрбүттэр, көппүттэр уонна бу 17 мөлүйүөн Ата ханаан көрүннэхэ элбэх кычытааны киһи үөрэр уонна атын блогердар ким даҕаны маннык гымматаҕа бары буллаҕына билэ розыгрыш сонньутоллор манна подпискалын иннэ подпискалын диэбит курдук онтон бу Настя салют укпута салют укпута дьэ этэргэ дылы. Кинэ кими онно биирэ тиэмэтэ кинэ кими даҕаны ыҥырбатаҕа, бары самоизоляцияны тутуспуттара, бары быһа эфиринэн көрбүттэр. Онтон Москваҕа аҕыйах сылдьар киһи аттыгар көрдөҕө диэн. Олох 5 мүнүүтэ кэриҥэ ырыалаах тойуктаах салют олус үчүгэй үрдүк таһымҥа ааспыта. Билигин бу салюттан кылгастык аҕыйах мүнүүтэ видеоны көрөн ылыахха. Күн доҕоттор, эһиги манна туох тиһаныгыт диэптим. Хас биирдии киһи мин ханыхпар хас биирдии киһи ситиһиитигэр, үөрэр, кини туһугар иһин биир оннук баар буолар буллаайын. Мин хадара эмиэ эҕэрдэлиибин Настяны уонна Сахабыт сиригэр иһин биир киһини көрөр, кэтиир дьоннор баар буолуохтаахтар. Онтон бу блогун интэриэһиргээн көрөр уонна биэриилэрин даҕаны көрөллөр оҕолор. Онуттан киһиэхэ кыра да наада, төлөпүөн да нөҥүө буоллар, быһа да төлөпүөн нөҥүө буоллар, инстаграмҥа быһа да эфиргэ буоллар, көрөн киһи һин биир үөрэр. Мэлдьи үөрэ кытаһа дьон доруобай буолун. Күн доҕоттор, бүгүн киэһэ 7 чаастан биһиги ханаалбытыгар теле Викторина бырааһынньыктааҕы эфири куоттарыман, эһиги аҕыс эфир телефонун нүөмэригэр эрийэн кэлэҥҥит судургу ыйытыыларга хоруйдаан уонна биһиги партнердарбытыттан сүрдээх үчүгэй бирииһи сүүйэн ылын. Онон киэһэ 7 чаастан Саха телевидениетын кытта бииргэ буолаҥҥыт хайаан даҕаны аһаҕас эфирга кыттаарын диэн барыгытын ыҥырабын. Киһиэхэ төрөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ сүрэҕин ытатан ыллатан норуот кирдьигэр үөрэтэр ити төрөбүт ийэ дойдубар дьоһуннан ыллыырыҥ сүрэхтэр айы дьол уот кустугун саҕыахтын. Киһиэхэ төрөбүт сирэ дойдута таптыыр дьахтарын кэриэтэ кини дьоло хомолтото. Күн доҕоттор, бу манан дьиэбитигэр олоруоҕун биэриим түмүктэнэр. Эһигини кытта бииргэ буоллум ыытааччы Дьулус. Барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна дьиэбитигэр олоруоҕун, доруобай буолун. Көрсүөххэ диэри.